Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 10 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi Ruáingaré becá becí Mondu uddúa ar íngila Busidongottú manúic ókkolóre íngila 15 taríkor bútore góttu nili zaibólla bóliyoré ordhar goijjé dé inor babote, ar yar babote kessú íngila Bangladecór refugee camp 22 nombor campor modé íngila kessú manúic ókkolé oin ókkol góror modé dórai diyé hoódde íntun kessú duan ókkol fuijjé dé íntun zana giyé. Ar íngila becá becí íngila ítara kessú gór ókkol fuijjé dé asé, ar kessú duan ogora ókkol fuijjé dé yó asé. Ítara bec furi no fare, ar kessú thaimor modé zasé oinoré nifá félai faijjé dé, yián uggwá campottu báiye añárar hañsé report goijjé. Ar íngila inor babote, ar yar babote kessú bidecór, Bangladecór hókumote ar Ruáingar koumor uore becá becí íngila cánti goríyoré Ruáinga Arkanor modé wafes de façáibolla bóliyoré kucíc gorédde inor babote yó hoiyúm bóli acá gorír. Arkanor bútore Busidong uddúa Mondur hárir modé, Mondu ziín niki Háñcurata, Boli Bazar, Cuéza, Baggúna, ziín niki íngila fara ókkol asé dé asé, iínor modé zasé becá becí Mog bagiye íngila becá becí Ruáingaré hámla gorédde dahá zar, ar ítararé góttu nelai nelai loizargói, ar ehón nelaiyóre hoçé loizargói, ar íngila mura bútore becá becí ítarar Mog bagi ókkolór gáñthi ókkol bainné dé, éçe bútore loizai loizai Ruáinga koumoré zai zulúm goríyoré zor gorái der hoódde yiáno zana giyé. Ar íngila ítarar súro saman ókkol gór duar ar becá becí ítara báñgi féledde yiáno zana giyé. Ar manúic ín zodi nonole dói tákile ítararé baijjaiyóre gór duaror modé oin dóra dedde yiáno zana giyé. Ar íngila becá becí Ruáinga koumor uore ze zulúm ín gorér Mog bagi ókkolé becá becí íngila Busidongottú yó manúic ziín niki fara ókkol asé dé asé, iínottú yó manúic ókkol nili zaibólla bóliyoré Mog bagir torfóttu Ruáinga ókkolóre húciyari diyé dé yiáno zana giyé. Aró íngila uggwá bái zibá niki íngila Cuézar modé íngila zibá Rahámotulla, ar íbar boc óiye dé asé 23 bosór, Rahámotullar bafor nam óiye dé Sultan Ahmod, 62 bosór, ar Rahámotulla zibá hoór ibáre Mog bagiye dóri loigiyé gói, ar íbattú duwá zérfua accíl, e zérfua dunuwá Mog bagiye maiggér ar nóder ar bolazuri zibá Rahámotulla hoór ibáre bolazuri kidnap goríyoré mari félaiyé dé yiáno hóbor faa giyé. Aró íngila ítarar zérfua dunuwáre Mog bagir torfóttun tuáñráre lager buli hoóiyoré loizaiyóre ki mari félaiyé ki bonti asé yiáno taró femilittú zanai nofarér, kintu duniyar koumor báiyaindóre rikuwes goijjé dé añárar ziín niki zulúm ottasar gorédde asé iínoré joldittú joldi bondó goríbollá, rukíbollá bóliyoré añárar torfóttun aros gorá zar buli hoóiyoré ítarar femilir bútottun hoódde yó dahá giyé. Ar íngila becá becí ziín niki Ruáinga koumor uore jinosaid goré, zulúm ottasar gorédde ar iínor babote ARSAr torfóttun íngila taráre yó húciyari diyé dé ar hongila buli hoilé, tuáñra zodi Ruáinga fablikoré zodi tuáñra becá becí zulúm ottasar goródde ói tákile, tuáñrar uore yó honóttor modé hálotor modé añára maf nogoijjúm buli hoiyóre yó ARSAr torfóttun Mog bagi ókkolóre húciyari diyé dé yiáno zana giyé. Ar íngila ziín niki farattú manúic ókkol nili giyé dé asé iínoré tuáñra zodi joldittú joldi góror modé wafes gólai nodódde ói tákile, tuáñrare yó sokto, tuáñrar uore ziín niki fablik Mog ókkol asé iínor uore yó añára becá becí oparecon solaiyúm buli hoiyóre ARSAr membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ziín niki Perampur uddá er ziín niki Ali Hodomonottú manúic ókkol aiyér dé asé, intu fañs femili foijjonto Mog bagiye dóri loigiyé gói. Ar zibá niki Nunnar Begom íbattú íbar gaar modé cúna faiyé dé 12 thigel, thiañ faiyé dé zasé 20 lak. Ar íbaye Bangladecór modé aiyóre zasé íngila íbar attiyo sozonor modé aizar goiddé, ar ítara Mog bagir zulúm sói nofari, ar íngila thiañ foicá cúna háni ziín asé, iín loiyóre zasé Bangladecór modé foran basaibálla buli aigiyé dé thaimor modé Mog bagir ekzone íngila maiyafuwa íbare geraftar goijjé dé entún zana giyé. Ar cúna háni thiañ foicá faiyé dé beggún Mog bagiye loi félaiyé. Ar maiyafuwa íbaye íngila sur goríyore Mog bagir gáñçottu sur gorí aái baade íngila Ruáingar fara ókkolor modé goríyoré Ruáingga zonoré buzáiye dé éçe bútore éngila íbar femilittú midhiyar modé tulíbolla bóliyoré íbar bídiyo bíci aññí onoráre dahái nofarír. Kiyólla hoilé maiyafua ísaife aññí onoráre sikret goríyoré onoráre añár zubanottú hoói didde Ruáingga koumor uggúa añára Ruáinggar boindi yíanolla bóli añára onorár muúntu bídiyo bíci sáte dahái nofarír. Kiyólla hoilé YouTube modé zeén zeén bídiyo ókkol tulí nofarír dé yíanolla bóli onoráttu mazorot. Kiyólla hoilé ehón añára decór modé zeén niki militariye miliyóre ar éngila jenosaid gorér, Mog bagi miliyóre jenosaid gorér. Ar ítara becá-becí éngila NUG ttú sapót fónor zoriya, becá-becí éngila Indhiyattú sapót fónor zoriya Mog bagi ókkole Ruáingga musúlman ókkolóre becá-becí zai-zulúm gorí faredde yíano dahá zar fura sak. Ar hás gorí kiyólla hoilé Arkan hóde yíanoré ítara Mogor zobin banaibálla bóliyoré, ar ítara ziín niki Indhiyattú, Bandorbanottú, Nepalottú, ar éngila Malaysiattú, Thailendottú, Indonesiattú Mog ókkol gólaiyoré Arkanor bútore Mogor dec banaibálla bóliyoré muúmikká éngila kucíc gorédde yíano dahá zar, kintu Mog hóde iíne Ruáinggare becá-becí inkar gorédde yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkol farar modé tákite becá-becí mockil óiye dé yíano zanai giyé. Ar yíar babote ziín niki éngila ARSA r torfóttun aziya ziyán niki éngila bodhar, Bangladecór bodhar loiyóre ziyán niki Naikkensori ziyán niki dhála asé, íbar modé ARSA r dormiyanot uddúa Mog bagir dormiyanor modé ehón foijjonto larái soledde yíano uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé, kintu éngila Mog bagir torfóttun éngila becá-becí saman ókkol éngila kuruwa gan foijjonto faiyé, ar éngila kessú dhoóñr dhoóñr buúñ ókkol, át buúñ ókkol, Mog bagittú kobza goijjé, tinzon Mog bagiré becá-becí mari félaiyé, kintu bídiyo sáte dahái nofarír, odiyo sáte aññí onoráre ciyar gorí dir. Kiyólla hoilé ziín ziín mabalar modé, YouTube modé tulédde óile onorá becá-becí, añárattún becá-becí mockil ói zargói, kopirait maredde yíanolla bóli. Ar yíar baade ziín niki éngila Ruáingga koumor farar modé asé dé bái aindólla becá-becí dua goró. Ar éngila Ruáingga ókkolóre musúlman nizor decór modé wafes de façáibo hoódde yían añárattún bóroca nái. Kintu Ruáingga koumottún añára fottí uggúa báiyottú kemor bútottu dhimán gorónnan becá-becí biyotor. Aró éngila becá-becí éngila militari ókkole becá-becí NUG de PDF e becá-becí uottú zibá niki éngila jet plane loiyóre becá-becí éngila niukiliya estemal goríyoré éngila militarire fúrai félaibálla bóliyoré éngila becá-becí kucíc gorédde yíano zanai giyé. Ar éngila 20 zon foijjonto PDF e militari ziín niki hókumot goijjé dé asé ítarare dóriyoré furafuri éngila zor gorái diyé, ar ítarare kessúre mari félai diyé yíano uggúa ziín niki uggúa báiyor midiya ísaife íba enda Mogor uggúa midiyar modé intarviu diyé dé íntun zanai giyé. Ar éngila becá-becí hámla goijjé dé yíanor modé becá-becí kessú militarir torfóttu hóti óiye dé yíano zanai giyé. Ar yíar babote Bangladecór refuji ziyán niki Musimra kemp bac asé yíanor modé becá-becí ratiya 1ta bade éngila oin dóriyoré gór ókkol dó duan ókkol furiyóre becá-becí lussán óiye, ar ehón becá-becí kessú oin ókkol nifé féla faijjé. Ar ki maincé dórai diyé náki éngila góttu dóijje dé yíano asé, oin dóijje dé thaimor modé hoói nofaré, kintu aijjó foijjonto fura bayodeṭa uçí nuaiyé, ar hoddúr hóti óiye, hoddúr hóti nuó, yían asé kessú diyán tinnán gór fúijje, ar éngila sairgán foijjonto duan ókkol furi giyé dé yían apdhet faa giyé, kintu ki lussán óiye, ki hoddúr lussán óiye, hoddúr lussán nuó, yían asé aijjó fura uçí nuaiyé dé yíano zanai giyé. Ar éngila becá-becí Ruáingga kemor modé Ruáingga maa bóinaindór uore becá-becí muúmikká hálotor hóraf óit fare dé yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkole becá-becí kemor bútore asé dé solafira goríte becá-becí báfa foredde yíano zanai giyé. Kintu becá-becí oin ókkol dóriyoré ar éngila noóile oin dórer, noóile asé maramari ór, noóile asé manúic mari féler, iínor hálor modé kemor bútore yó becá-becí zulum ottasar gorédde, iínor bútore yó kessú manúic becá-becí ferecanir modé asé. Ar yíar babote ziín niki Bangladecór hókumote ziín niki Ruáinggare zibá niki 1,80,000 manúic dibálla program goijjé, ibáre zasé éngila Bormár hókumot miyolaiye inkar goijjé dé yíano zanai giyé. Zodi Bangladece zodi éngila bolazuri goríyoré, éngila NUG loi miliyóre, ar éngila R2B loi miliyóre, ar éngila UNHCR loi miliyóre Ruáinggare repatriation goríbolla bóliyoré tará uggúa boiṭók boiccé, miting ibár modé zasé Ruáingga solution zasé bair gorí nofaré, kiyólla hoilé Bormár hókumot eçe nái dé yíanolla bóliyoré Mog bagiyó terrorist dé de yíanolla bóliyoré Arkanor bútore Ruáingaré honóttor modde diya zaibou de yían añára sugé nodekí, kintu Bormar hókumote éngilla 1,80,000 manúic gosíbou bóli hoiyóre, éngilla ziín niki Prime Minister asé, ibáre éngilla hañsé dorhás goijjé de, zuban diyé de, wada diyé de, yíano zanai giyé, kintu kiyán kiyólla bóli hoilé Bangladecór torfóttun becá-becí Ruáingar baabute kucíc gorédde yíano zanai giyé. Ar éngilla Ruáinga pablik ókkole becá-becí éngilla zonogone ziín niki Bangladecór government asé, itarár hañsé request goijjé de honnán bóli hoilé joldittú joldi Ruáingar mosálaré hál gorí diya foribóu. Ar éngilla zodi Ruáinga zodi eçé táke dói tákile Ruáinga muúmikká zindigi nizor life olla becá-becí éngilla fura zindigi gorá foribóu de yíanolla bóliyoré tarár torfóttun becá-becí bafedde yíano zanai giyé. Ar éngilla zibá niki éngilla Bangladecór Doctor Yunus zibá asé, ibár torfóttu yíanor nomainda ezzon loiyóre éngilla mocora goijjé de, éçe bútore toittá Ruáinga refugee-re modot gorá foribóu, ar Ruáingare repatriation gorá fán foijjonto éngilla refugee camp-or manúcolla bóliyoré modot gorát táa foribóu bóli hoiyóre íbar torfóttun wada nama ekkán diyé de yíano zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.